Hello, jotono kaham no tongpai na hinwi asa khaio. Aini mung khe Jojo Bru se, video moha post phimo bai le sisuk paiya, phimo bai ye ang kau bai khe sam se khe, tini o ang chiha Burma ni khupor mai somono chiha ang san chum se, khe joto khnalai di, pai hani nailai di, khnalai di, khe tini nokha salchi, December nokha salchi ma o ang khupor mai somo ni mote o ang sanai, abo khe tma hin sing khe PDF, PDF no khe People Defence Force se, brang khe proja siphai rok, khe CAC rok khe raja siphai rok, brang khe abo raja siphai rok khe Mandalay hinma para o ha singye nok sao tongmi. Nok sao tongphuru khe PDF, People Defence Force rok khe A1 light machine gun bai khe kaurukmi, betha khe kauruk ha, abo kaurukmo o CAC ni borok rok, siphai rok, raja siphai rok phano thwi ha, khe slai parthong phano betha kaham kaham mai rw ha, khe ari hiye khupor phaio, ang mai somo ni mote o khe ari khe khupor phaio, ari ni je aini YouTube o, YouTube bo channel no nai tongnai rok uansukma bai khe subscribe no rilai di hiye ano no sainjao khe tre bwskango khupor phai phinai khe tao ang video tao ang phunuknai abo kaurukmo borok thwimo rok khe borok thwimo rok le aswk clear khe nuak thakya, aro pho paiya ha nailai di khe nang naimani tola o tre kok khua saphinai, nangno sainjam se subscribe no rilai di hiye ang sainjao kabojao tao video abo kaurukmo CAC rok nok sao tongphuru o People Defence Force rok, PDF rok, CAC siphai rok no kaurukmo video tao ang phunuknai, nailai di. Khakchangha. Mah hi tuzing 10:15 ah kan kap. Lianrih tlang chunga khan um le, Lianrih tlang chunga yaji phunin an um i, bohmu pa pakhat a thi, chun captain pakhat a thi, chun bokhat pa pakhat a thi, adang chu tata si an dilak in 10 an thi mu. Chun hi hi atu kan ting mi pawl mu, kan ting mi pawl, kan ting mi pawl. Hi zong hi kan ting mi si ko hi. Hi kan ting mi pawl. Allow do, sim lo re do. Tobi, tobi.